yn ar y deg. Mae'r llinell gais yn dod yn agosach. Fyn i'r Kings gael eu corff nhw mewn na. Phillips yn cyfarwyddo, angen cymorth. Yn barod, mae Tom Price yn mynd i gael ei ar un mlaen. Metr yn bryn nawr y Scarlets. Un hyrddiad ac ymdrech arall. Taylor Davies i mlaen. Mae nhw'n amddiffyn am i fod e. Mae yna ddwylo mewn yna yn rwystro'r bel rhag dod nôl. Evans. Mae nhw yn dangos cymeriad. Darte mae'r bwlch wedi agor fel y môr coch. Ac yno mae Dan Jones a dyna'r cais allweddol. Dyna'r pwynt bonus. Swing the dreams. Cheetahs front row popping up first. Moody Sutherland's popped up after him, but they're still moving forward, still making progress. And that ball is down. If the referee is happy with the scrum, and he is, it's a try.